Nyamira mbatagetekero kende na baragukwebaga batige na Kisii tima itingiora kwanere gorengane ente vega umuralia ikaro naje tobis enanyo de Gwasco gekwete ngukwana nobolemu Gwasco enaje tenkanyora chisegi chirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibese cyalenga ororo bono umuralia tiango tebige ento na kolete igente getanga no ko make sure nga ebody eri yalenga ororo yairanire eba alengo sangeri chi milioni sana emu mutienyi ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure nga gasiyo na nyetenenere ekiera nintu tobwate shares chinyinge kubwa Nyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etubwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company eri muna to kuona bono iga eba ru 6 million eba kale gusangeri 22 million lere bawakana estima boka amanyene amalio na bakora bawakana balikira abantu bakoro banyari gusangeri kibesa ntwa wetera Gwasco ntwa anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yaitu kurusi koja gotokonya amachaya agende emichi yabantu nande barusi chipipe echinkoro cyalenge gaye ikyare chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka omuya na botraro lechi igasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikyara besa nchiyalengoro Gwasco tiabwate structure mbono muntu aratake nayo ukorega asi ororo nanyira ni bono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo lero ninde nekimani nga match ngo bali supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu baito muchanda ororo ndaite kubasaba gakyonyo connect ya match amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngwakana tole estima na besa nchiyo chikoro chibese kino mubuko go chikoro no mwana inchi amachi kuwanyore kake akana nali turanyora amacha aya abantu bande na barabanyore ndio mwana sana mheshimiwa governor kamera yawe libo natabi kuona rumu Gusii gara togokora sideka isato inde tokole chinkwani chiri tukori lero litangani ntagete mbakire mbya mono abarari